Hola chicos, aquí estoy en un tutorial, aquí intentando a ver si se hace fuego, a ver, no sé. A ver, entonces aquí vengo, ponemos un palo aquí y le damos. Ay, Dios. Ay, a ver. La verdad no sé si va a salir fuego, no es mi culpa. No, la verdad no sé si va a salir fuego o no. Toca la bolsita caliente cuando lo saques. Ah, sí, estoy sintiendo un poquito caliente. Dale más, pues. Ay. Bueno. La verdad no sé, la verdad no creo que vaya a salir. Pero denle like y suscríbanse para la parte 2.